Te hás gorí báiyain, añí onorá zatire kissú hotá hoibolla bóliyore social mediar modé aiyóre házir óiyi. Hás gorí añára Arkanor zobinor modé, ze zobinor modé sójida goittám, zobin yíanor modé zool fúri, faikkucí fúri, cirik gorí ókkolé, but fuzai ókkolóre, ín beggún nuksan gorí féler, ze zobinor modé añára zonom óiyi, añárar abdada fardada bosabas goijjíl, zobin ín hái féler. Añáráre honókiye añárar hók añáráre loi nodibó, añárar hók añáráttun mari mari luwa foribó. Añárar hók añára zetodin añára mari mari noloi, etodin añárar hók añára nofaiyúm. Rohingya koumore jiníc yián buzáibolla bóliyore házir óiyi. Rohingya koumor alem somaz, mastor somaz, nojuwan somaz ókkol, onorá ar zonor acá goródde, nizor bol loiyóre zeddúr, nizor demake zeddúr, nizor mehenote zeddúr faiba, ar zonor acá goródde yían búl óibo, onorá yíanottú firi aizogói, onorá gulami zindigi nogoríba, azadi zindigir modé onorá guzara goró, onorá mehénnot goró, duniyair modé Islam foillé dé zaga bazaga, kuna kuna foillé dé toluwaror dara. Ar ze honó uggúa koum zulumottú basite mone hoódde óile, bifodottú basite mone hoódde óile, íbar hók ore íbaye kontrol gorí rakíte mone hoódde óile, híbattú nizottú hátiyar dóra foribó. Íba nizor hók nize sómolibólla nizottú mehénnot gorá foribó. Rohingya koum, tuáñra ze ar zonor acá gorór, aró tuáñra nizor dec félai Bangladecór zobinor modé rifuji boinno, yían añárar dec no. Añára Bangladecór zobinor modé iman basaibólla, nizor janoré basaibólla bóli añára rifuji boinni. Bangladecór cúkuriya gorír, Bangladecór zonogonor, pablik ókkolor cúkuriya gorír. Ar duniyaiye añáráre yíanor modé modot goijjé dé, yíanor modé yó duniyair cúkuriya gorír. Te Rohingya koumoré hotá yían buzáitam saidde, añárar hók zodi añára nize baze, añára nize mehénnot gorí noloidde óile honódin añárar hók añára nofaiyúm. Aiyó, añára beggún zobinot lamiyóre zar hók ore te tuwai. Añárar bíçar modé, ze bíçar modé añára ebadot goittám, añárar zibon zabon goittám, hé bíçar modé zool fúri zargói, but fuza gorí ókkolé de asé, tará Mog bagi ókkolé de asé, añáráre de asé héçe, añárar bíça barí harí loiyóre tarár koumoré, tarár ei zará Mog bagi ókkolor femili ókkol asé, ítaráre héçe iyóder bíça barí di féle. Te Rohingya koum, tuáñra foriyar zobin, Bangladec yían añárar zobin no, yían añárar honó, héçe añárar kissú nái, yían añára meheman hísabe, rifuji hísabe, mozulum hísabe añára yíanor modé así, yíanor modé añára deri tái no faijjum. Zoldittú zoldi añárar hók olla añárattún Arkanor zobinor modé aiyóre mehénnot gorá foribó. Ekkán jiníc, tuáñr hók olla zodi tuñí zodi mehénnot nogoró dé óile, tuáñr azadiré tuñí mehénnot gorí notuwó dé óile, honódin tuáñr hók tuñí nofaibá. Tuáñr hók loite mone hoilé tuáñttú mehénnot gorá foribó, larái gorá foribó, tuáñttú de asé mozbutor sáñte yíanor modé kayem táka foribó, toi tuáñr hók tuñí faibá. Aziya añára Arkanor zobinor modé 1784 modé ebbar háiyi mair, 1942 modé ebbar háiyi mair, yá bade óite hái lagatar hái aite aite 25 foijjonto aiccí. 2025 foijjonto aiccí. Te añára Rohingya koum ókkole zodi añára einla gorí boi táki dé óile, añárar koumoré añára basai no faijjum, nizeyó basi no faijjum. Añára hátiyar dóijji dé nizoré nize basibólla, nizor koumoré basaibólla. Añára honó arekkán fitna goríyore añára giya goríbolla saidde no, añárar hók, añárar zobin, añárar koum, añára basaibólla bóliyore añára hátiyar dóijji dé. Te hétolla Rohingya koumottún fottí ekzonottún onorá inju sori gorór, igiya sori gorór, hín onorár moksód no. Onor bahá ziyán asé, yíanor modé ar zone aiyóre um diyóre sóo fuçar. Onor baháre one aiyóre zotton gorógai. Onor zobinoré one aiyóre talac gorógai. Onor hókkoré one aiyóre zodi noloó dé óile hók honódin nofaibá. Ar zibá Mog bagi zibá asé, hítara foila 969 gengor Mog accíl, yíantu Rakhine Army diyé. Rakhine Armyttún Arkan Army hoiyóre diyé. Ítarar alada ekkán plan. Ar Rohingya zati ókkolore añí hotá hoóidde, tuáñra dalali edde gulami, dec félai bidec zoór goi de tuáñra. Ar tuáñra ze indu sori goró, uine sori goró, tuáñrar hók honikka loi nodibó, tuáñrare hotókkal hábaibo. Tuáñra e jiníccán nogoríba de gulam boni zaibói, añára uggúa azadi koum accílam, añárar azadire añára tuwai. Meherbani gorí añára honó fozzator modé nozai. Añárar azadire añára tuwai de yíanor modé fozzat gorí ókkole añárare disturb nogoijjó. Ar Rohingya koum, tuáñra aziya ho bosóror gulamor modé asó de, gulamittú basibólla tuáñrattú mehénnot gorá foribó. Tuáñra zodi mehénnot nogoró de óile tuáñra gulamittú basi nofaribá. Uggúa manúic aziya mehénnot goijjé, 5 hát fallai faijjé. Aidda héilla mehénnot goijjé, aró 5 hát. Héilla mehénnot goillé 12, 14 hát fallai fare uggúa maincé. Tóile mehénnotor dara fade. Tuñí azadi faite, tuáñr koumoré zulum gorédde, tuáñre zulum gorédde, tuáñr hók hári loiyéde, tuáñr maa boinore bolatkar gorédde Ruáingga koum, tuáñra iínottú basito mone hoilé, tuáñra mehénnot goró, Arkanor zobinor modé aiyóre larái goró goi tuáñra. Larái zodi nogorídde óile añárar hók añára honódin nofaiyúm. Añárar hók honíkiye añáráre loi nodibó. Zodi añárar hókolla añára larái nogorídde óile, añárar maa boináindore añára basai nofaijjúm. Yá Mog bagiye ziín añárar cúndor cúndor maiyafuain loi zaiyóre, háitzon maiyafuain ziín tará luwai félaiyé, fottín tará tó zeén mone hoó en gorér. Maiyafuain ínor gaaye, maiyafuain ínor mone, maiyafuain ínor matáye, ó Ruáinggar añár baf báiyain nojuwan ókkol, tuáñra engorí kiyólla lagai di saái táki hoi, tará mone mone bicí guzorer. Añár zati ínore, añár maa boináindore zodi aññí nobasaidde óile, tuñí nobasaidde óile, ar zon Ruáingga koume basai nolodde óile hone loibó? Hétolla meérbani gorí zoldittú zoldi tuáñra Arkanot lami aiyó, Arkanot lami aiyóre tuáñra ki goró? Nizor hókkoré tuwó, nizor koumoré basó, kintu Mog bagi ínore tuáñra biccác nogoríba. Ar zará tuáñra Ruáingga koum Mog bagir loi bebcá gorór, tuáñr ek femili basédde. Tuáñr houwá maiyafua mari félaiyé, houwá maiyafua, houwá buraburi, hodún mani mari félaiyé drun loiyóre. Hé, drun loi mari mari, yá bade haçi haçi mari félaiyé. Tuáñrattú monot nái, 1942-or modé keéngorí maijjé dé, 1942-or modé monot nái tuáñrattú? Hé, yá bade lamba gán nohó. Giyar modé, 2012-or modé, Aikkafor modé, ziyán tarár maiyafuaindor mosala baza di 10 minitor bútore maiyafuain onlainot keéngorí uiththé, bolatkar goijjé bóli, tatta da ekkán misá hotá hoói. Añárar toblig olaré no mare, e Ruáingga koum, tuáñra engoríyoré gulam boni no zaigói, tuáñra 10,000, 5,000 tiya beton foódde, híinor laloc gorí moribá de yían zodi híinor laloc goródde óile tuáñr koumoré tuñí basai no faribá. Añára zodi así de Fisthán uggúa hon, 2025 salor modé añára óile añára 2025 salor modé mumkin óile 10 bosór, 20 bosór, 5 bosór hayat faiyum de, Allah zate kal de. Añára zodi yíanor modé, añára zodi yíanor modé Ruáingga koum, añárar hók zodi añára tuwai noloidde óile, añárar koumoré añára basai noloidde óile, honódin añára nofaiyum. Meérbani gorí onorá zoldittú zoldi zar hókolla te mehénnot goró, Mog bagi hoódde Mog bagi itaráre. Tuáñra luma luma cótor modé cót 1% uddá biccác goríbar kissú nái. Itará manúic hoite insaniyotor ekkán ziyán hók asé, hók yían mari há de ér bútore Mog bagi ei zati ba. Tará Mog bagire, Mog bagiye añáráre uggúa eén gasót uggúa insane súri gola dite uddúa no bafibó. Héndilla goré itaráre añáráre. Fok gorí gasót mari faniba, gasót marile kissú noóibo, no bafe, héndilla yá. Añáráre héngori uçáno maijjé de Busidongor modé, Mondur modé, oinno oinno thaimor modé, 2012-or modé monot nái onoráttu. Te onorá Ruáingga koum héngori óre Bangladecor zobinot zaiyóre rifuji boni, tuáñra háiddolla, raconolla fool ói giyói, moloi ókkol tuáñra ei ze sañda gorí gorí zai tuáñra eçe héngori boi táke, tuáñra Mog bagiye tuáñráre, tuáñrar zibon hayat ekkuare hótom gorí felaibó. Te tuáñra moloi ókkol haliya tuáñra kiyamotor maçor modé tuáñrattú e ziníccán tuáñrattú juab diya foribó. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Allah taala kiyamotor maçor modé zehón mujrim ókkolore alok ói zaite hoibó, hétun moloi ókkol tuáñra mujrim boniyóre tuáñrattú alok ówa foribó. Tuáñra ze jihador torof firi no aiyór, larailla no aiyór, tuáñr koumore tuñí basaibólla no aiyór. Meérbani gorí tuáñra zoldittú zoldi firi aiyó, tuáñra bidec zor goi de hían búl, tuáñrar imani ekkán eçe eriyóre zor goi, tuáñra kiyamotor maçor modé ari no faribá. Tuáñra bidec kiyólla zor goi de? Bidec hían añár dec, añár dec Arkan, añár zobin Arkan, añár zonom ida Arkan, añár hók Arkan, añár iman Arkan, añáre Arkanot zulum goijjé, añáre jenosaid goijjé, añár maa boinaindóre hótom goijjé. Aññí kiyólla Arkanoré sári diri bidec zaiyum boi? Hé, edún bahana di giya gorí batfari gorí tuáñra bidec zor goi de, tuáñra Allaré juab di faribá? Meérbani gorí ziníc yían no goijjó. Tuáñra bidec za bondó ói zagói, ó moloi ókkol, tuáñraré hoóidde. Tuáñra alem somaz, Allar hañsé tuáñrattú mujrim boni uçá foribó, tuáñra ze koumoré jihadottú dure gorí felor. Tuáñra koumoré jihador torof firai no anor. Ruáingga koumor maiyafuain ziín hótom óiye, hótom goijjé, hótom gorér, bolatkar goijjé, gorér, sárma aró baraibó, aró goríbou. Te tuáñra moloi ókkole, tuáñra zodi ziníc yíanor modé zodi tuáñra lami no aiyó, meérbani gorí tuáñra zoldittú zoldi lami aiyó, halakiyotot tuáñra no foijjó. Añárar koumoré zodi añára zodi basai no loidde óile, añáráre honíkka basai no loibó. Añáráre uite hók loi dibo, uite loi dibo, uite loi dibo, hoddin búl hotá. Añárar hók añáráttu mari lowa foribó. Mog bagi, e Mog bagi inor kiyólla añáráttu dhogra forer, añárar bíçar modé aññí moille añár nuksan asé, aññí cóhid óileyo kamiyab, gazi táileyo kamiyab. Añáttu kiyólla dhogra forer eçé, añáttu kiyólla Mog bagiré dhogra forer. Híte unte Indiattú, Nepalottú, unte Bandorbanottú aiyóre, híte añár dec loi féledde, añár bíça loi féledde. Añár bíçat aiyóre ar zone añáre súri maitté aiccé dé, añáre guli maitté aiccé dé, añáre kotol gorédde, añáre bolatkar gorédde, aññí lagai dikká sai táitam. Keén óiye tuáñra? Tuáñra meérbani gorí zoldittú zoldi jihadot lami aiyó. Ar tuáñra kemfor modé uda dol bañdí bañdí, kemfor modé uda madrasa gorí gorí, kemfor modé uda tuáñra iskul gorí gorí, kemfor modé uda tuáñra sañdabazi gorí gorí ore tuáñra koumoré dúka noiddo. Índilla tuáñra beçiaindóre tuáñra bála bála hába hábaiyóre, uda mani bosóre 60,000, 70,000 ene fuain diyódde. Tuáñra ki goró? Fuain diye beggún bidec zor goi. Tuáñr iman táa zar goi, tuáñr Arkan táa giyé de no né? Tuáñr Arkan mo tuáñr maya ma boin hudin azi giyé de no né? Tuáñr nojuwan ókkol azi giyé de no né? Ínoré basaibo hone? Allah hoódde tuñí mehénnot goró, moloi ókkol tuáñraré hoóidde, Sura Ar-Rador modé, 11 nombor ayator modé ki hoiyé Allaye? Ayat híbaroré tuáñra gour fikir goró. Tuáñra zodi mehénnot nogoró de óile, tuáñrar azadi honódin nofaibá. Allar modot noaibó tuáñra zodi mehénnot nogoró de óile. Toi tuáñra mehénnot goró. Rohingya koum, Rohingya koumor nojuwan ókkol, tuáñraré jihador dawot dir, meherbani gorí tuáñra zoldittú zoldi lami aiyó. Añárar hók añára tuaiyóre, añárar hók añára loiyúm, añárar zobin añára honikore háito nodiyúm, añárar hókore añára honikore háito nodiyúm. Añárar maa boinaindóre zará bolatkar goijjé, añára ítarare sáriyo nodiyúm, añárar hók honike loiyó nodibó. Meherbani gorí zoldittú zoldi onorá lami aiyó. Acá gorí Rohingya koume de asé, yiánor modé buzíyóre zar zar hókolla teite toiyari loibá buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.